Hello, hello, hello. Hi, this is Edo Media Ministry. And our program today is Ibota. Ibota, Edo Mullich Folklore Gathering. Come join us. Ibota ọghe Edo, come join us learn Edo language. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa bo owiẹ, wa ba van, wa bo ta. Ẹdo hia fẹ, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne wa ta. Wa ku yọ o, itu wa hia. Wa bo khian o. Ẹhẹn, wa ma rre uzọla eva ne gberra dee, rhunmwuda emwi ke bun obọ. Wa gu yọ o, vbene emwi de erriọ nọ. Ẹ i te ma ma ho na wẹ, sokpan emwi ke bun obọ. Ẹhẹn, ọ gia de erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ma rre Osanobua rre erha mwa, ma wọn na rhie ẹdẹ ne ẹdẹ ma ya o. Ma ma rre uzọla eva ne gberra dee, sokpan ma i ye iwinna na rhẹghẹ. Ọ wẹ ne ọ wọ gie ne a vbe ma ivbi Ẹdo, Ẹdo na zẹ. Lahọ fiangbe mwa wọ gie ma wẹ emwi ẹdẹ ne na nọ ma. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Hey, Larry. Ẹhẹn. Ovbi Ẹdo, ogie suẹn. Ee, ogie suẹn. Larry, ovbi Ẹdo, ko yọ o, ọ bo khian o, ọ bo khian o, a khian suẹn. Ẹhẹn, eni wa ni rre owa, wa eva rre evba. Ẹhẹn. Ọghe ẹdẹ nẹ, ikuẹmwẹ ọghe Ẹdo na zẹ. Ikuẹmwẹ ọghe Ẹdo na zẹ. Simple Edo phrases. Simple Edo phrases. When you speak, you have some short, short phrases that you say to make people understand you. And that we're going to deal with some of them today. Ẹdo na zẹ, wẹ a gha to khẹ Ẹdo na te okpẹmwẹ vbe Ẹdo ọlọghọ. Rhunmwuda ọnii ma te ifiẹmwẹ, ifiẹmwẹ, kherhe, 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 ne emọ sẹtin ruẹ, ne ivbi sukuru sẹtin ruẹ, ne avbe ọsiọmwa sẹtin ruẹ, ẹhẹn, ne a levba vbe a la ọ, ma vbe suẹn ne ọ zẹ ne ọ gberra o, ẹ ma wẹ, ẹ vbe ruẹ na ifiẹmwẹ, ma ye ebo gbọn, wẹ ye Ẹdo gbọn, ma ye ebo gbọn, wẹ ye Ẹdo gbọn. We write it in English language. I want you to write it out in Edo language. Ẹhẹn, wa bo khian o, ọtẹn mwẹ rre ighẹ Osunde, ọ bo khian o. Ẹhẹn, wa gu ma rre ne ẹmwẹ uzọla eva ne ọ gberra do, iwinna bun gbe vbe obọ o. Ẹhẹn. I write it out in English, I give you 1 minute to write it out in Edo. Ẹhẹn. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Ẹ o. Write this in Edo, wẹ ye Ẹdo gbọn. Be careful. Huh? Be careful. Ma ya gbọn vbe Ẹdo. Let us go. Ma ya gbọn vbe Ẹdo. Let us go. That's number two. Number three. I am back. I am back. Ma i gbọn ni ye vbe Ẹdo. How do you write that in Edo language? Let all our children come and learn o. These are simple, simple ways of learning Edo language. Call our children, call our friends, call our neighbors. Come and learn Edo. Be careful. How do you write that in Edo? Let us go. Write it out in Edo. I am back. 1 minute. 1 minute. Going, ọ khian o. Ẹhẹ, ẹhẹ, going, eva, eva, eva. Going, eha. Hey! Oh, come and learn Edo. Going, enẹ. Oko, oko. Ọ khian o, ọ khian o. Going, isẹn. Ọ khian o. Going, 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 going. Gone. Hey, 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 hey. How do you write that in Edo? Watch out. Be careful. Number one. Hẹko. Hẹko. Or fẹko. Odẹ eva a la ta. Ma wẹ hẹko, uwẹ fẹko. Ẹhẹn, ma ni ibiẹka mobọ tie fẹko, fẹko. Eni wan na dẹ wẹ hẹko. Be careful, hẹko. Number two, Let us go. Let us go. Vbe a gbẹn vbe Ẹdo. Gia kpa. Gia kpa. Gia kpa. Children like to learn that, right? Gia kpa, gia kpa. Number three, I am back. I am back from wherever you go. I am back. I rre nẹ. I rre nẹ. I rre nẹ. Igbe. He! Igbe. Oko mwẹ. Ee, Larry Oviebo, u khian wan. Okay. Nelly Ovia, I rre nẹ. Okay, that's number three. I rre nẹ, you are correct. Ugbẹn. Larry Oviebo, I rre nẹ, you are correct. Ugbẹn. The only thing is that it's a phrase. I, go, go, man. I rre nẹ. A wa gbẹn kugbe I rre nẹ, wa gbẹn kugbe do a eni ghi nọ vberriọ. Eni ovbi erha mwẹ nọkhua. I rre nẹ. Okay. Nelly Ovia, ẹko. Ẹhẹn, ẹko, ẹko. Ẹko, ẹko. Fẹko, fẹko. Be careful. Ẹko. Okay. Richard Osunde. Fẹko, ugbẹe. Hẹko, ugbẹe. Gia kpa, ugbẹe. I rre nẹ, ugbẹe, ọ wa gbe eha. A kpe obọ nuẹn ba. Sophia Bella, ọbokhian o. Dẹvbo ne u kere vbọ, Sophia Bella. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ọbokhian o. Richard Osunde, ọ wa gbe eha. Ẹhẹn, Larry Oviebo, ọ vbe gbe ọkpa vbọ. Ovia vbe gbe ọkpa vbọ. Nelly Ovia vbe gbe ọkpa vbọ. A ni vbe khin vbọ. Zọba, Zọba okhian o, ọ gia kpe obọ ne iran ivbi Ẹdo. Oyama, a kpe obọ ne ivbi Ẹdo, ne ọ ma rre o, ẹ yo ivbi Ẹdo, ne ọ ma rre. Ọ vbe vbe do, ọ vbe vbe do, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ wan ẹrhẹn mu. Ẹgiẹgiẹ wan ẹrhẹn mu. Ẹgiẹgiẹ wan ẹrhẹn mu. Hey! Ebo ya gbọn o, wẹ ye do gbọn. Follow me. Wa i gbọn ẹvbo do. Follow me. Number two, don't follow me. Don't follow me. These are very simple phrases to learn in Edo language. Ena wa kherhe, ẹ lọghọ, a ma ivbi ima re, wa ga ma ivbi ima re, kevbe te ima, kevbe avbe ọse ima. Don't follow me. Number three, I am not going. Oh, I am not going. I am not going. Ẹgiẹgiẹ o. Write this out in Edo. Very, very simple. Follow me. Huh? How do you say it in Edo? Don't follow me. Uh-huh. Vbe a i ta vbe Ẹdo, vbe a i gbẹn ya gbọn hẹ. Don't follow me. Uh-huh. I'm not going. Huh? I'm not going, number three. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Going owo, ọkhian, ọkhian. Going eva, ọkhian, ọkhian, ọkhian. Going eha, ọkhian, ọkhian, ọkhian. Going enẹ, hehe. Going isẹn, heo, heo, ghẹdo, ghẹdo, ghẹdo. Going gone. Oko, oko, wa mu ẹghẹ rria. Wa mu ẹghẹ rria o. A ghẹ o, a ghẹ Ẹdo. A ru Ẹdo na. Follow me. Ghẹ. Number one. Lele mwẹ. Lele mwẹ. Follow me. Number two. Don't follow me. Number two. Ghẹ lele mwẹ. Oko. Ghẹ lele mwẹ. Oko. Number three. I'm not going. I'm not going. Number three. Iyo! Iyo! Okay, ma Rebecca. Eva so wa jọ wẹ. Iyo! I'm not going. Iyo! Okay, a wa gbe. A gbe. Ẹhẹn. Ẹhẹn, iran rre o. Sophia Bello. Adoghe Debbie, ọbokhian o. Nelly Ovia. Lele mwẹ ugbẹe, ha? Larry Ovbi Ẹdo. Wẹ lele mwẹ ugbẹe. Ẹhẹn. Ezabas, lele, lele mi wẹ, okay, u ma gbọn ni osi vbọ, uku wọn o, lele mwẹ, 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 mwẹ. Ẹhẹn, ma gbọn si ugbẹe, ugbẹe. Sophia Bella, lele mwẹ ugbẹe. Nelly Ovia, lele mwẹ, lele mwẹ na, a rhie yi ba, lele mwẹ. Come, follow me. Larre ovbi Ẹdo, elele vbiẹ, ah, no. Ghẹ, ghẹ, larre, larre. Lele mwẹ, lele mwẹ, follow me. Ẹhẹn. Ijadosunde, lele mwẹ ugbẹe. Ẹhẹn, ẹ lele mwẹ. Ẹhẹn. O ma gbọdọ fo. Ghẹ, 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 Ijadosunde, ghẹ, lele mwẹ. Ẹ lele mwẹ, ẹ lele mwẹ is a short form. A fian kan mwa. Ghẹ, ghẹ, ọnii Ẹdo. Ghẹ, lele mwẹ. Ne ukpogi ha vbo? Iyo, ugbẹe. Iyo. Ovbi Ẹdo, larre. Ekhian. Oh, ekhian, ekhian is not here. Lele mwẹ, oh, ekhian rrọọ. Nelly Ọvia, ekhian, oh, everyone. Ezobas, elele mwẹ, ẹhẹn, ikhian. There is no ikhian here o. Don't follow me. Ghẹ lele mwẹ, ghẹ lele mwẹ, ikhian. Okay. Sophia Bella, ghẹ lele mwẹ, ugbẹe, ọba. Adoghe Debbie, lele mwẹ, ẹ lele mwẹ, okay. Lele mwẹ nọ o, ghẹ, ghẹ, ẹsọ na ghẹ, lele mwẹ, ugbẹe. Adoghe Debbie, iyo! Sophia Bella, iyo! All the Yeri Egbeku, all the children should learn this. Iyo! Go get it. Iyo! All the children should come and learn this. So when the money do war, if you buy a money, when I do war, ya wa hia vbe wa kpobọ ni vbe Ẹdo. Vbe Ẹdo na wa rre, ya ma ye ye. A ko khian o, a ko khian o. Asadesẹ eva ẹre nẹ. Asadesẹ eva ẹre nẹ. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. These are simple, simple Edo phrases. See, the statements, phrases we use every day. Every day. Right o. Number one, I can't talk. That I ever do. I can't talk. You know, some children like to make you talk, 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 talk. Then you tell them, "I can't talk." Number two, I am tired. I am tired. Number three, I'm awake. I'm awake. See am? Yedogbon, I'm awake. Or I've woken up. Huh? I can't talk. I am tired. I'm awake. How do you teach your children all this? Ba igbọn ẹvbo do, a wa ma mọ ẹre. Avbe ibiẹka ya yọ ọmwa talẹ mwẹ, ọ ka ba mwẹ, I can't talk. Then they want you to do many, many things, and you came back from work. Say, "I am tired." They come and wake you up and say, "Ah, you are not going with me." I am awake. Okay. Going, okay, oh, they do going. Going eva, ẹhẹn, ẹhẹn, do, going eha, ẹhẹn, Ẹdo, going enẹ, ẹhẹn, Ẹdo, going, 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 gone. Ya wan, ya ma igbọn na. Ya ma igbọn na. Oh, egbe wọ wa. Oya ma ye ye. All right, number one, I can't talk. Right? Number one. I sẹtin talọ. I sẹtin talọ. I can't talk. I sẹtin talọ. Ibiẹka ya ru ne uwa talẹ mwẹ, ne uwa tutu kha, ne uwa wẹra. U kha mwẹ wẹ, I sẹtin talọ. Ah, I sẹtin talọ. Okpakpa nọ da, ọ do winna ne erha mwẹ. Ovbi Ẹdo, ma ọnii si ovbi Ẹdo nọ khin. Mẹ do a, okhan mẹ kẹghẹ ni do a ma Ẹdo. I ya la ukpẹ ye ọta. Ọ wẹ, ọ na do wẹ, I sẹtin talọ na. Ya wa rre, wa vbe talọ kpẹrẹ, ọ wẹ, I sẹtin talọ. I sẹtin talọ. Ah, I sẹtin talọ o. Number two, I'm tired. Number two. Egbe wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. I'm tired. Oh, avbe iyima, ọ kẹkẹ wa wọ ni, wa ma emọ ẹre. Egbe wọ mwẹ. Ọ wẹ ne u rhie ọna ni, ne u rhie ọna ni, ọ ka ma egbe wọ mwẹ. Oko mwẹ. Number three, I'm awake. I am awake. Ghẹ, I rhiọrre nẹ, I I rhiọ rre nẹ, I'm awake. I rhiọ rre nẹ. Ẹo, a i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Ẹvbo ne ebe ma, iran ma gbẹn. Brother Osunde, I guan, ọ, I guan, I guan. Vbe hia vbọ o. I sẹtin talọ, I guan, I can't talk. It's not a, I guan. Oh yeah, but that's so much of a big idiom. Ọkpẹmwẹ nọkhua ni khin I guan. Egbe wọ mwẹ, egbe wọ, wọ, egbe wọ, wi, u, ọ, wi, u, ọ, vbe irẹn ni. Vbe irẹn ni. Egbe wọ mwẹ. I rhiọ rre nẹ, wẹ wẹ I hiọ rre, ẹ i hiọ rre. I rhiọ, rhi, rhi, ghẹ, ghẹ. I rhiọ rre nẹ. Okay. Ọmwa otọ ma gua gbẹn spelling rọ. Okay. Larry Oviedo. I yo rre nẹ, I yo rre nẹ vbe emwa na. Ẹ o, na ka ta siẹn wẹ, wẹ do gbe yọ. I'm back. Ọnọ I yo rre nẹ. Ẹ o, ẹ o. Egbe wọ mwẹ, okay, egbe wọ mwẹ, hia ẹvbo, wẹ wọ, egbe wọ mwẹ. Ẹhẹn, hia ẹvbo. Sophia Bella, egbe wọ mwẹ, ugbẹre. Sophia Bello, I rhiọ rre nẹ, ugbẹre. Akpobọ ne iran nọ gbe o. Yeah, man. I yo rre nẹ o, egbe wọ mwẹ o. Okay, ọna ghi okiekie vba o. This is the last. This is the last. Wa mu egbe a. Are you ready? Wa mu egbe a. This is the last. 1 minute. Do, go, go, we can. Go. I'm going to school. Huh? Ibiẹka wa tọ nana. Ibiẹka ọ wa tọ, ẹdẹgbẹdẹgbẹ iran ta. I'm going to school. Ba i gbọn ẹvbo Ẹdo. Huh? This is yours. When you are sharing things, you are sharing oranges or akara or something. Then you give it to one child, you give it to another one, to another child, give another one to another child. And you say, "This is yours. This is yours. You can eat it." Huh? You know, children are always crying for something. Then you give them their own. "This is yours." Are you tired, Edo? How do you say it in Edo? Thank you very much. Hey, thank you very much. Ẹ dia ghe ọmwa na gbọ na o. Thank you very much. Number three, thank you very much. Okay, gẹgẹ o. How do you write them in Edo? Going. Oho, ho, ho, ho. Oho. Going, owo. Owo, going eva. Oha mu wa, wa gẹgẹ. Going eha. Ẹhẹ, sẹkẹsẹkẹ. Going eha. Eh? Going enẹ. Going enẹ. Ẹhẹn. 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 Going isẹn. Going, going. Ah, ah, going, going, ah, ah, go. Ẹdo, Ẹdo nẹdẹdẹ lọghọ, ẹ wa ya lọghọ na. All right, number one. I'm going to school. I rrie esuku. I rrie esuku. Emwi ne do tie esuku, ọ owu iruẹmwi. Ẹhẹn, ọ na do tangbe wa, u do ma ibiẹka ni owu iruẹmwi. Iran sẹtin họn rẹn. Erriọ vbe nọ na vbe eghọn. So, I rrie esuku. Ẹhẹn, I rrie esuku. I is E, E as I. Ẹhẹn, ne ukpogieva. This is yours. Wa eka, alimo, whatever igho, u gha re nian. This is yours. Ọghuẹ na khin, ọghuẹ na khin. Ọghuẹ stands for ọghuwẹ, ọghuwẹ. Ẹhẹn, ọghuẹ, ọghuwẹ. Ọghuẹ na khin. This is yours. U gha vba re nian, u khama wẹ, this is yours. Ọghuẹ na khin. Tama wẹ, ọghuẹ na khin. Ẹhẹn, number three. Thank you very much. U ru ẹse ẹsẹse. U ru ẹse ẹsẹse. Ẹhẹn, ma i zẹdẹ ẹse, ya dia ghe ọmwa ne ọ gbọ rriẹ na. U ru ẹse ẹsẹse. Erha nọkhua wẹ, wẹ sẹ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ẹsẹsẹ mwẹ ẹse very much. Ẹsẹsẹ very much. Uwẹ sẹ ẹsẹsẹ. Okay, a gia ghẹ o. A i gbe yi. Okay, Zobas, na ka gbẹn na wẹ, okay. Iye Sophia wẹ, I ẹtin talọ, okay, na ka gbẹn siriki. Zobas, ẹsẹtin guan, egbe wọ mwẹ ihiọ rre nẹ ohia ẹvbo, ma viọ ni ladian sin. Larre ovbi Ẹdo, iyore nẹ, I'm back. Egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, ma mu ladian sin. Sophia, egbe wọ mwẹ, gbọni. Sophia Bella, irhiọ rre nẹ, ma gbọni. Sophia Bella, irhe esuku, ẹhẹn, irhie, irhie, ghẹ o, irhie esuku, ẹhẹn, irhie esuku, ẹhẹn, ohia ẹvbo kherhe. Irhie, irhie esuku. Richard Osunde, irhie school. Ọ ye ebo gbe school. Ọ wẹ ma rẹn ye do gbọn, irhie school. Ọna ọghuẹ, ẹhẹn. Ọna ọghuẹ, ẹhẹn. Ru ẹse kakabọ. Irhie esuku, ya yo spelling. Ọ ghi rhie, rhie, rhie o, irhie, rhie, rhie esuku. Ẹhẹn, ọ na ye ebo gbọn school. Ọna ọghuẹ, okay, this is yours. Ọna ọghuẹ, ọghuẹ na khin, this is yours. Ọghuẹ na khin, ẹhẹn, this, ọna ọghuẹ, this, ọghuẹ. That's very correct. Ọghuẹ na khin, this is yours. Ọna ọghuẹ. Ru ẹse kakabọ, ẹhẹn, ru ẹse kakabọ, ma vbe rhie ẹre nuẹn. Ọni ma wa zẹ vbe ebo dia. Ru ẹse kakabọ, nene mi kakabọ, ta kakabọ, ọgbẹ ya kakabọ, ẹmwẹ ni kakabọ. Ẹ mobọ, ẹ mobọ odẹ ne ima lu ẹre la. Ẹsẹse, kevbe ẹsẹse mwẹ ẹse, ẹ i ma nẹ do ta, emwi iran, emwi iran aro na, vbe aro na fian yọ. Kakabọ, ọni emwi ne ọ wegbe, emwi ne ọ wegbe, ọ na wẹ ne u ye uwẹn khian gbe ẹyẹn ẹwe, u kakabọ gbe, ọ wẹ ne u ye ọpia fian erha, u kakabọ fian, emwi ne ọ wegbe, ne a sẹtin ru, ye ẹtin ru, a kakabọ ru. Ohan nian, ọ ghe ẹsẹse mwẹ ẹse, emwi ne a ye ẹwaẹn ru, ẹhẹn, ọ ẹsẹse mwẹ ẹse. U ya ẹvbo, a vbe rhie ẹre nuẹn, sokpan wa ya ẹvbo ẹre o, ẹhẹn. Adoghe Debbie, wẹ sẹ kakabọ. Sophia, ọghomwẹ na khin, ao, ọghuẹ na khin ma khare. This is yours. Ọghuẹ na khin. Ezobat, irhie esuku, irhie esuku. Irhie esuku. Okay. Ọghomwẹ na khin, ọghuẹ, this is yours. Ọghuẹ na khin. Ezobat, irhie esuku, ọghuẹ na khin. Okay, that's correct. Ru ẹse kakabọ, okay, ma ka tọ ni nẹ ban. Ru ẹse ẹsẹse mwẹ ẹse, ru ẹse ẹsẹse. Ẹhẹn. Sophia Bella, ru ẹse kakabọ, ru ẹse o, ru ẹse is wrong. Ru ẹse. Ọni ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo bo wa baku. Iran wẹ ru ẹse, ru ẹse, there's something like ru ẹse, ru ẹse. Ọ ya họn Ẹdo, ru ẹse, ru ẹse, ru ẹse. Ru ẹse. Ẹhẹn. Wa ghẹ gbọn ẹdẹbọ yo. Ru ẹse. Ivbi Ẹdo ni bun wa baku. Ẹhẹn, iran na hia o. Ọ ga kpobọ ne iran o. Ẹhẹn. Evba ma la mu otọ ọghẹdẹ nẹ o. Wa ru ẹse, ẹsẹse mwẹ ẹse. Ọ ya ni rre. Ẹ ti suẹn ne wa ya fẹ, Ezoba, Sophia, Adoghe, Osunde, Ezoba. Ẹhẹn. Ọna wu ma rre ẹna o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Larry, ovbi Ẹdo, ọbokhian, ọ wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse. Eni wa ni rre owa, wa wa vbe rre bu ẹna wa ihiọn gha rre wa, wa wa vbe rre bu, wa wẹ ẹse o. Ọ vbe khian dẹ Wednesday nọ dee. Iyakhuẹ Osa nọkhua, wa gie ya ru ga mwẹ na gu Osanobua. Ẹdẹ Wednesday nọ dee, wa vbe wa la wa bu mwẹ rre. Orhunmwuda wa rre emwa na ne ẹ dia, ẹ ma vberriọ o, ẹ ma vberriọ. Emwi ne ima ru evba, ibude, ibude ọghe orhiọn, ọghe emwa Osanobua, ẹ i nọ. Wa hia ni rre na, Germany wa ke rre o, Nigeria wa ke rre o, wa hia wẹ ẹse, Osanobua fiangbe uwa o. Ẹghẹ ne uwa lo, Osanobua fiangbe ne uwa. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba Ẹwuare ne ọ rre Ẹdo gha tọ ikpẹvbe ẹkete, ẹdẹ gha ma, ọ gha gha ma, ọ yọ kpẹ ẹmwẹ Udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ kpẹre, isẹ, ọba gha tọ kpẹre o, isẹ. Ẹhẹn, Norma Gift. Norma Gift, ebọ wẹ dee, u ma rherhe rre na ye ye. Ọ ma o, ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do, gbẹn uwa ya o, gbẹn uwa ya o, eka na dọ ẹyọ, ọ wa rre, eka na dọ ẹyọ, eka na dọ ẹyọ, a ma i miẹn o, eka na dọ ẹyọ o. Ya dọ ẹyọ na o, eka na dọ ẹyọ, a ma i miẹn, ọ wi, ọ wi, ọ wi, ọ wi o. Eka na dọ ẹyọ, ọ wi o, ebo emu, ebo emu o. Ọ ma, ọ vbe khian de Wednesday nọ, de Osaguwa rrọọ, wa hia bye bye. Wa hia bye bye.